Kei ka min bel Zam Go Thang hi na maw. Ka khua bel Valvum. Tuni kong paina uh a hang pen a beisa hun in ah ka tui nek uh ka khuaveng uh Sazangte in ah ong deih gawh un ci mai ni a nak pan maw. Tua pen ko khua in zong kham pikpek in hi leng zong bel khuaveng khat kihop theih. Ahi hang ko Valvum khua mi khempeuh in ah ka muhna uh ah hih ko tui nek nak panin ah amau ong lakhia le uh ko tui pen kang zo ding ahih ciang a maw. Tua pen ong thih khaih mahmah ding cihna tawh bangbang ahi zong unau sanggam nidang ciangin ah tui nak no ko nak ang la mawk le uh cin. Hun khat ni tak ciangin ah unau sanggam khuaveng lua kisa in ah ko a ong tawm ong kang ding ahih manin ah tua panin ah numei naupang zong ong kamtam leh ei kikal ah nakpi takin ah kisiatna ong tam ding ahi teh ci-in ko zong bangbang ahi zongin ah ong pia zo kei nung ci-in amau tungah zong lai pia e, ni vei bang maw. Tua pen amau Thuioh lamah zong bangbang ahi zongin ah ko zong hi thei zah in ah ong theihpih un ci zong i a masa in ah bel tua zum lam pai nai lo in maw. Ko khua le ko khua kiho bangbang ahi zongin ah ko zong kham lopi ka hih ciang un ah kong piak nop hang un ah hi thei lo hi ci-in ah amau Sazang khuate lai nih vei pia. Tua kawmkal ah Cilet panin ah tenda kisiau thei hi, Sazangte in tui nek ngah hi a cih tak ciang un ah ko a nak na hi mawk ai teh ko zong bangbang hi leh hih en lah i piak peuhmah hi lo a bang hang a amau tenda siausak thei bang hangin ah budget ngah thei uh hiam cih khat thu ka kankan uh tak ciangin ah ko zong bangbang ahi zongin ah hih vai tawh kisai in ah tu in ah i lungkim lo ahi teh amau i zaksak amau lai i piakpiak a khawl lo uh ai teh zum lam a lai phah mai ni ci-in ah ka hi thei zah un ah zum a lai phah maw. Zum a lai ka phah ciang un ah bangbang ahi zongin ah Cilet zumte in ah khatvei gam sung ang kimuhpih in ah bangbang ahi zongin ah na kihop thei ding uh leh na hawm un ci-in ah ong gen ciang ko hawm zo lo ding hi lo in ah kicing ngiat lo a ka sang siasia mahte nangawn un ah khal ciangin ah mate pel kha ciangin ah tui ngawl hi. Tua ahi zongin ahih manin ah pia zo kei nung ci khatvei phisian khin Cilet U Simute kiang a maw. Tua ciangin ah tuni ong sam leuleu in ah ko ka khuazang uh ah a vei teng ci mai ni. In ah phalnohna lai letmat thu teng tawh kigawm ngeingai in ah pai a zum uh ah amau ong sapna tawh kizui in maw. Zum zahtakna tawh ka pai uh tak ciangin ah amau zong bangbang ahi zongin ah upadi ah zong tui pen kikhaktan thei lo hi, bangbang ahi zongin ah tittaw huang sung hi cih khawng ahi zongin ah ong cih tak ciang un ah bangbang hi leh ko pen a upadi a bangte zong a thei hi kei ung. Pu le pa ngeina in ah nidang pek panin ah ka tui nekna nak uh pen ka khuazang un ah mi a pia zo lo limlim hi ung ci-in ah tua thu teng tawh zumte tawh a kikhen hi phot in ah bangbang ahi zongin ah ko pen tu ciangciang ka khua ka tui bup un ah hih tui nek tawh kisai ka tui nak limlim uh pen mi pia le ung ko tui ngawl ding ka hi uh teh ci-in ah ka khuazang un ah a khaktan a pia zo lo zumte zong no nong cih bangbang un ah ko ong gamta nung a ci zo lo hi mai ung. Zum kong mang kong ahi hangin ah ko ka tui nek limlim uh pen ko a tui nak limlim pen mi hawm zo lo ci-in ah tua tawh zum panin ah ko ong ciahkhia tuni. Tu laitakin bel a koima peuh pai leng Zalui tui khawng tui pen a luang ziahziah hi mate. Hi in ah tui pen tam mahmah in ah amau zong a kuansen ciang un ah tui pen tam mahmah hi ci. Ahi zongin ah ko tui nak zong tu laitak tui tam mahmah. Ahi zongin ah March April kha ciangin ah paih letmat khat le a langa ka lak nangawn uh se thum suah se khatin zong luang zo lo ahi manin ah March April kha ciangin ah pen tua ka tui nak ngakte uh zong pen ko a kham zo ngiat lo. Siasia mahte nangawn zong zato lam khawng nangawn zong tungsak zo lo ka hih ciang uh a ko ka khuasung uh a ne chiat maw tui tawmna hangin ah le kitelkhialna khuasung zong buaina zong a nei dekdek kawmkal ah ko pen mi a hawm zo lo. Tu laitak bel en leng tui pen guahzuk zong nai lai inah tui pen phul ziahziah mah mate. March, April kha tak ciang inah pen tui nak teng ong kang inah ko ka gam vua teng a om khempeuh ka kaikhop thiamthiam nangawn uh pen ka khuazang vua kham cih thadah sia siamahte sang nangawn pen lunglau taka a hawm zo nai peuhmah lo. Amau bel zum lamte inah bangbang ahi zong inah hih tui pen a kicing ding ahih leh hoihtakin a khuaveng khat hihna tawh hawm in ahi leucin ko zum panin zong na khempeuh siauh ding ahi zongin maban ahi zongin ong vaihawmpih nung ong ci uh. Ahi zongin ah ko lam pan a tui pen kham zawh lopi mi va hawm leng bangbang i siau zongin ah i tui lak nading, i tui lak ding om nawn kei leh na khempeuh i ngah zongin ah en i nuntak nading om lo ding ahi teh tui nak pen kang leh lei thei nawn lo, bawl thei nawn lo, siau thei nawn lo ahi teh ci-in ah ko tua teng tawh zumte tawh a kikhen.